Ubuyele kwinkundla ephakamileyo yase-Pitoli namhlanje umvelisi womyalezo owaziwa ngele-Please Call Me Nkosana Makate. UMakate uyikhabile imali ebekwe etafileni inkampani yakwa Vodacom eyi-47 million rand. Umnumzana Nkosana Makate uthi Vodacom sele yenze ingeniso engapha kwe-200 billion rands susela oko le nkampani yasebenzisa ubuxhakaxhaka bePlease Call Me kwiminyaka engamashumi eyadlulayo. Uthi uze enkundleni namhlanje njengokwekholelwa ukuba le nkampani imdlela indlala ngokufuna ukumnika i-47 million rands ngale mveliso yakhe kaPlease Call Me. Amagqwetha kaMakate afuna ukunikwa amaxwebhu eengxelo zezimali zakwa Vodacom ukuze akwazi ukubona ukuba ngokwenele le mali yenkampani ibeke etafileni imfanele UMakate kusini na. Initially, there were four things that we were focusing on: is the access to KPMG report. We also wanted access to the sensitivity analysis on the calculations that was done between Vodacom and PwC with regard to the liability that we have in the financials of Vodafone and Vodacom. And then we're asking for the contracts that the CEO had used in his determination. Amagqwetha eVodacom afuna isicelo sikaMakate sikhatywe inkundla. We would suggest to my lord that the attempt to obtain insight into notional information or documentation that the CEO could have had insight into but didn't. Sigodliwe isigwebo kulomba ukunika ithuba lamagqwetha kuba aze nobunye ubungqina phambi kwale nkundla.